endometrioid cancer precursors. Endometrioid cancer precursors they are and WHO 2003 a year solution or simple hyperplasia without atypia, with atypia, complex hyperplasia without atypia, with atypia, and finally endometrial intraepithelial hyperplasia or neoplasia. So WHO 2014 and 2020 criteria are simple hyperplasia, complex hyperplasia, machiro bene, endometrial hyperplasia without atypia, and with atypia, endometrial intraepithelial neoplasia ne synonym ne use atypical endometrial hyperplasia or endometrial intraepithelial neoplasia EIN so we use endometrial hyperplasia atypical endometrial hyperplasia or endometrial intraepithelial neoplasia. Now, who are WHO classification endometrial hyperplasia without atypia normal disorders proliferative endometrium so terminology diagnosis now who are EIN endometrioid carcinoma the first one is the disordered proliferative endometrium. This is the fragments, not very superficial. This is a deep fragment because you can see not only the endometrial glands but also the endometrial stroma or glands here. The disordered proliferative endometrium solution. Solution. The glands solution crowding a young machine. The 1:1 1:1 stroma the two glands here solution or the proliferative phase glands. This is not secretory phase, this is proliferative phase. You must have nuclear vacuole machine, secretions. This is normal the proliferative phase glands. The glands in dilution, some of the glands are cystically dilated. Now, tortuous. The gland solution, cystically dilated. You must focal crowding the glands to let go, nearly sadly. The glands the mitosis stage, proliferative phase, mitosis stage. Overall, dilution, glands to soma ratio are the white malay 1:1 mature. Now, endometrial hyperplasia solution, glands to soma ratio must be more than 1:1. Endometrial hyperplasia criteria glands here, cystically dilated glands the branchy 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 now size here variable two glands here, two glands here, disordered proliferative endometrium core. Disordered proliferative endometrium hemorrhage breakdown tomorrow breakdown. This is disordered proliferative phase endometrium. Another thing I'd like to show is the endometrial hyperplasia without atypia. So, disordered proliferative phase endometrium glands crowding
ဒီတစ်ဝိုက်ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ glance နဲ့ stroma နဲ့ ratio ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ခုနကတော်တော်လေးကိုဆက်သွားပြီ back to back ဖြစ်သွားပြီဒါပေမဲ့ဂျားထဲမှာ stromal လေးတော့နည်းနည်းချန်နေတယ် endometrial stroma လေးနည်းနည်းချန်နေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ glance ရဲ့ခုနကဆက်သွားပြီတချို့နေရာလေးတွေမှာ stroma နည်းနည်းပဲချန်တော့တယ်တချို့နေရာလေးတွေမှာ back to back ဖြစ်သွားပြီ glance ရဲ့shape တွေကတော့မျိုးစုံဖြစ်နေတယ်တချို့ကတော့ cystically dilated ဖြစ်တယ်တချို့ကတော့ tortuous ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အရေးကြီးတာတော့သူက glance to stroma ratio က 1:1 ထပ်ကျော်သွားပြီတချို့နေရာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ variable ဖြစ်နိုင်တယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ endometrial hyperplasia တိတ်မရှိဘူးဒီဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုနေရာတွေမှာဆိုရင် endometrial hyperplasia တိတ်မရှိဘူးဒါပေမဲ့ဒီလိုနေရာတွေမှာဆိုရင် glance to stroma ratio က 1:1 ဆိုကျော်သွားပြီဒါဒီ endometrial hyperplasia ပေါ့if you know that this is endometrial hyperplasia solution the second question is there any atypia ဆိုလိုတာကဘာလဲဆိုတော့ glance to stroma ratio ကျော်ပြီးတော့ဒါ endometrial hyperplasia မှာတေချာသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီ atypical endometrial hyperplasia များဖြစ်နေမလားဆိုတဲ့မေးခွန်းကကိုပြန်ပေးရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်ကြလို့ရှိရင်တော့မျိုးစုံပြောကြတယ် endometrial hyper ဒီ cytological atypia ကိုဆုံးဖြတ်တဲ့အချက်တွေ atypia ကိုဆုံးဖြတ်ချက်အချက်တွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကတော့ rounding glance တွေက nucleus တွေကဒီလို cigar shape မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ round ဖြစ်သွားတယ်เนาะ enlargement atypia enlargement နောက်တစ်ခုကတော့ prominent nucleoli နောက် loss of polarity glance တွေကဒီ glance တစ်ခုရဲ့ဒီ nucleus ရဲ့တစ်ခုရဲ့ခေါင်းရဲ့ဒီ nucleus တစ်ခုရဲ့ခေါင်းရဲ့အစင်တိုင်းစီနေခြင်းမရှိဘူးဆိုရင်ဒါ loss of polarity အခုကတော့ဗါလဲဆိုတော့အခုကတော့ဗါလဲဆိုတော့ဒီcoarse chromatin ပေါ့ဒီ glance ဒီ glance တွေကဒီ nuclear atypia ရှိမရှိဆိုတာအရန် subjective ဖြစ်တယ်တယောက်နဲ့တယောက်မတူဘူးပေါ့တယောက်နဲ့တယောက် inter observer variability ရှိတယ်တယောက်နဲ့တယောက်တချို့ကတော့ dysplasia ရှိရထင်တယ်တချို့က dysplasia မရှိဘူးထင်တာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်တော့လက်တွေ့ကြတဲ့ကြံပြချက်ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ background မှာရှိတဲ့ glance တွေနဲ့ရှင်းကြည့်ပါဥပမာဒီ glance ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ proliferative phase normal လို့ယူဆတယ်ဒီ proliferative phase glance နဲ့ဒီဘက်က glance နဲ့တူသလားကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီမှာ glance နဲ့ glance ရဲ့ nucleus နေတာမကွာဘူးတိတ်ပြီးတော့မကွာဘူး demarcation အရင်မရှိဘူးနော်ဒီမှာဒီ glance နဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ glance နဲ့ nuclear atypia မရှိဘူးအတူတူပဲပေါ့ဒါကြောင့်ဒီ case ကတော့ဒါဒီ endometrial hyperplasia without atypia စတယ် another thing is the endometrial hyperplasia with atypia တနည်းအားဖြင့်တော့ atypical endometrial hyperplasia ဒီ case ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် this is atypical endometrial hyperplasia တနည်းအားဖြင့်တော့ endometrial intraepithelial neoplasia EIN ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်လိုက်ခဲဟိုဒီဘက်မှာရှိတဲ့ background glands တွေနဲ့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ glands တွေမတူဘူး demarcation က well demarcated ဖြစ်တယ်ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ glands တွေနဲ့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ glands တွေကမတူနောက် crowding ပေါ့ crowding ကတော့ရှိတယ်ဥပမာ glans to stroma ratio က more than 1:1 ပေါ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် glans တွေကအရန်ကိုများလာတယ် stroma တွေကနည်းသွားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကြားထဲမှာ stroma တွေကျန်နေသေးတယ်ကြားထဲမှာလည်း stroma တွေကျန်နေသေးတယ်အဲ့တော့ဒါဒီတေချာပေါက်ဒါဒီ endometrial hyperplasia ဖြစ်နေပြီပေါ့နော် so we need to ensure that this is the glands have nuclear atypia how do you know ခုနလိုnuclear atypia features တွေကခုနပြောခဲ့သလို rounding enlargement loss of polarity coarse chromatin prominent nucleoli ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒါကိုသေချာကြည့်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဘာကိုအကူရမလဲဆိုလို့ရှိရင် background glands နဲ့ရှင်းပြီးတော့ကြည့်ဖို့လိုတယ်
ဒီမှာကျွန်တော်ရွေးချယ်ထားတဲ့နေရာတော့ဒီနေရာပေါ့နော်ဥပမာဒါဆိုလို့ရှိရင် this is background gland say nuclei this is background gland nuclei this is atypical endometrial hyperplasia nucleus ရှင်းကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီဘက်မှာသိတာပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ glands nuclei ရဲ့ size နဲ့သူ့ရဲ့ nucleus ရဲ့ size နဲ့ရှင်းကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် this is a big enlarged gland now polarity ဒီ glands ရဲ့သူကသူစီနေတယ် loss of polarity အများကြီးရှိတယ်နောက်တစ်ခုကဒီမှာprominent nucleoli မှာတိတ်မရှိဘူးเนาะဒီမှာ so glands ဒီမှာ prominent nucleoli ကြီးရှိတယ်ဟုတ်မတော့တိတ်မသိတာဒါပေမဲ့ဒီ post chromatin တွေကခုနှစ်ခု clamp ဖြစ်နေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ glands နဲ့ဒီ glands နဲ့ရှင်းကြည့်လိုက်တာ ਨੇ မတူဒါအများကြီး dysplastic ပိုဖြစ်တယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီတစ်ခုတည်းကြည့်နေလို့ရှိရင်တော့ဒါ dysplastic ဖြစ်မဖြစ်တယောက်နဲ့တယောက်အငင်းပွားစရာဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်ဒီတို့ဆရာတွေ expert တွေကတော့ background glands နဲ့ရှင်းကြည့်ဖို့ WHO ရဲ့ blue book မှာလည်းဒီ nuclear atypia ကိုရိုက်တဲ့အခါမှာဒီ background glands တွေကိုထည့်ရိုက်တယ်ဒါမှပဲကျွန်တော်တို့ကတိတိပပပြောနိုင်မှာ nuclear atypia ရှိမရှိဥပမာဒီ glands တွေတစ်ခုလည်းရှင်းကြည့်လိုက်လို့ရှင် it looks like normal it looks like atypia ပေါ့နော်အဲ့တော့လိုဘ1နဲ့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်ဒီဘက်တစ်ချမ်းတော်လေးတစ်မျိုးဖြစ်တယ်ဒီဘက်တစ်ချမ်းတစ်မျိုးဖြစ်တယ်မတူဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီဘက်မှာရှိတယ် nucleus တွေနဲ့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ glands တွေ nucleus တွေနဲ့ relatively normal background glands တွေနဲ့ရှင်းကြည့်အောင်ရှင်းကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်เนาะatypia ရှိလားမရှိဘူးသိတာ this is endometrial intraepithelial neoplasia တနည်းအားဖြင့်เนาะ atypical endometrial hyperplasia ဆိုတော့ဒီမှာ nuclear atypia ဒီ mild to moderate ပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူကဘာနဲ့မားနိုင်လဲဆိုတော့ endometrial carcinoma လို့ပဲ endometrial carcinoma ရဲ့ nuclear atypia ကလည်း grade 1ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ endometrial intraepithelial neoplasia နဲ့အတူတူပဲဆိုတော့ the only criteria ပါလဲဆိုတော့ stroma invasion အဲ့တော့ the next case is endometrial carcinoma endometrial carcinoma နဲ့ endometrial intraepithelial neoplasia နဲ့ဘာကွာလဲဆိုလို့ရှိရင် stroma invasion what are the features of stroma invasion solution this is background gland lobar one again this is background area this is atypical area 2ပေါ့နော်တူတဲ့အခါမှာဒီ nuclear feature ကိုရှင်းကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာရှိတဲ့ background glands နဲ့ nucleus ကိုကြည့်နော် very very bland ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာတော့တော်လေး very bland ဖြစ်တယ်ဒီ case ပေါ့နော် case by case သိတော့မတူ case by case background glands ရဲ့ပုံစံဒီ malignant glands ရဲ့ပုံစံသိမတူဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းနည်းနည်းလေး bland ပိုဖြစ်တာဒါပေမဲ့မတူဒီ glands နဲ့ background glands နဲ့ဒါမတူဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီ at least endometrial intraepithelial neoplasia ဖြစ်နေအဲ့တော့ what is the difference between endometrial carcinoma and the endometrial intraepithelial neoplasia တနည်းအားဖြင့်နော် atypical နဲ့ cancer နဲ့ဘယ်လိုခွဲမလဲဆိုလို့ရှိရင်နော်သူက stroma invasion what is stroma invasion stroma invasion ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာ glands ရဲ့တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးဆက်သွားပြီ confluence ဖြစ်သွားပြီနောက်တစ်ခုကဒါတစ်ချက်နောက်တစ်ခုက criviform ဖြစ်သွားပြီဒီနေရာတေချာပေါက်တာဒီ cancer ပဲဒါဒီ stroma invasion ဖြစ်သွားနောက်တစ်ခုကတော့ stromal desmoplastic response stromal desmoplastic response ဆိုတာ endometrial gland ရဲ့ stroma တွေကဒီပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလို myofibroblast တွေတိတ်မများဘူးပန်းရောင်တွေတိတ်မများဘူးနည်းနည်းလေးပြာရောင်တန်းတာဆိုတော့ဒီ stroma မှာဒီလို myofibroblast တွေ desmoplastic response ဖြစ်နေပြီ fibrosis ဖြစ်နေပြီဒါဒုတိယအချက်ပေါ့နော်တတိယအချက်ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာမတွေ့ရဘူးတတိယအချက်ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီပပလေး viloglandula ပေါ့ပပလေးတွေတွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါဒီ it's another criteria နော်အဲ့တော့ endometrial biopsy ရဲ့ထူးခြားချက်ကဘာလဲဆိုတော့နံပါတ်1 aneuploidia features of aneuploidia လို့ခေါ်တယ်ဒီမြန်မာလိုဆိုတော့ကျန်းတယ်လူတယ်
ဆိုတော့အချက်တွေနဲ့ cancer ဟုတ်မဟုတ်ကိုပြောလို့မရအောင်အဲ့တော့ကျန်တဲ့နုတယ်ဆိုတာဒီပါလဲဆိုတော့သူက relative ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် name ကတော့ gland စီ confluent ဖြစ်လာပြီ gland စီ crowding ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါ hyperplasia လာစသဖြင့်လာမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ background gland စီနဲ့ရှင်ကြည့်လိုက်လို့မတူဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီအနည်းဆုံး atypical ပဲနောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ gland စီက confluent ဖြစ်အောင်မကောက်ဘူးခုနဲ့တခုဆက်သွားပြီ sorry confluent ဖြစ်သွားပြီဆက်သွားပြီနောက်မလို့ရှိရင်ပပလေးတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီ endometrial carcinoma ဖြစ်ပါတယ် so this is the end thank you very much